Ha! Klappt et elo? Eieieiei. Ech hat e klenge Feeler gemaach. Sorry, sorry, sorry. Ech hoffen, datt et elo klappt. Jo, hei ass d'Foto an den Toun. Jo, den Toun ass och do. Yeah! Moien, wéi geet et? Maan ech d'Kamera un. Een, zwee, dräi. Hei sinn ech. Moien alleguerten! Ech si ganz eleng am Chat. Kee wëll mat mir Lëtzebuergesch léieren. Dat ass net ganz wouer. Ech hat e klenge Feeler gemaach. Ah, do si se alleguer. Moie Roberto, moie Gisèle, moie Kaitlyn, moie Liam. Entschëllegt, sorry, sorry, ech hunn e klenge Feeler gemaach. Mäi Computer huet eng Mise à jour gemaach, en Update, an lo wou ech gestart hu war ech op mengem anere Youtube-Kanal. I have two YouTube channels, so I was on the other one and there was nobody. So sorry, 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 ech hat net méi dorunner geduet. Ähm, ka virkommen, ne? Ass peinlech, awer ähm, bon. Ech kann Iech och äh, net versécheren, dass dat ni méi virkënnt. Ähm, sou Saache komme vir. Ja. Awer wow, do hunn ech zwar elo net méi drunner geduet, he, also voilà, schécken deenen aneren dann och de Link nach, wa se elo ze spéit kommen oder näischt gesinn hunn. Also ech war pünktlech um 9 Auer, mee voilà, dat ass d'Wouerecht. D'Wouerecht ass, datt ech am falschen Channel war. Ja. Ja, Liam, ech si live. Sorry, sorry. Ja, also ech mengen, ech sinn ëmmer nach deen eenzege Lëtzebuerger, dee reegelméisseg en Videochat op YouTube mécht. An dat ass net, well déi aner näischt wëlle soen, mee et ass definitiv net einfach an du muss lauter esou Klengegkeete respektéieren. Maja, da fänke mer awer direkt un. Jo, d'Foto, wou si mer haut? Déi wou gëschter, moie Sarah, Carine vous passe le bonjour. Carine? Wat fir e Carine? Jo Liam, du hues mer en Artikel geschéckt, ech weess, tiptop, villmools Merci. Mer behandelen deen och nach, mir hunn nach e bëssen Zäit, dass Bon, ech maache lo méi séier den Ufank. Ah, do ass d'Katja. Ah, Katja, an d'Katja ass super wichteg. Katja, wou si mer haut? Wou si mer haut? Kuck d'Foto. Wou ass dat? Du has gëschter eis eng kleng Erklärung ginn an ech war erëm total falsch. Dofir hunn ech dann haut déi do Foto geholl. Moien, Haya, ça va? Déi ass aus dem lëtzebuergesche Wikipedia. Ah jo, schéine Bonjour zeréck. Kann och gäre kucke kommen. Merci, merci. Jo, dat dat gesäit aus wéi meng Gemeng. Dat gesäit aus wéi meng, dat ass weiblech. An dat ass och deng Gemeng. An da gi mer direkt kucken. Dat ass hei. Ech hu mech jo gëschter gutt blaméiert. Voilà, dat ass also Stengefort. Gesäit een, stéieren ech erëm. Jo, dann maan ech d'Kamera e bëssen aus. Stengefort, Stengefort ass eng lëtzebuergesch Uertschaft am Kanton Capellen an Haaptuert vun der Gemeng Stengefort. No longer listless, Alexandre, Moien. Ech hunn e Feeler gemaach, I made a mistake. Entschëllegt, entschëllegt. Mee villmools Merci, datt der awer kucke kommt. Merci, merci. Stengefort ass eng lëtzebuergesch Uertschaft am Kanton Capellen. De Kanton Capellen ass ee vun den 12 Lëtzebuerger Kantonen e an e läit am Südweste vum Land. Voilà. Geographie, Nopesch-Uertschaften zu Lëtzebuerg an der Belsch, Kuckeswäertes, Literatur, kuckt och um Spaweck, 2.298 Awunner an ënner anerem dann och d'Katja. D'Katja ass och, ah dat war 2011, Katja, waars du schonn 2011 zu Stengefort? An dat ass déi Foto, déi ech dann och geholl hunn am mengem Videochat. Jo, d'Geographie, Stengefort läit am Weste vu Lëtzebuerg op der belscher Grenz. Duerch Stengefort leeft d'Äisch. Dat ass e belsch, eng, eng belsch-lëtzebuergesch Baach, déi sech do hire Laf an de Lëtzebuerger Sandstee gewullt huet. De Lëtzebuerger Sandsteen ass typesch fir eist Land. Den ale Kär vum Duerf läit am Dall, awer am Laf vun der Zäit ass och bis op d'Koppe ronderëm gebaut ginn, donc il y a une vallée, mais on a aussi construit autour maintenant, en hauteur. Duerch Stengefort leeft d'Nationalstrooss N6, voilà, do ass d'Nationalstrooss N6, déi op hirer ganzer Längt zu der Voie de la Liberté gehéiert. Voie de la Liberté? Ass no enger Iddi vum Colonel Guy de la Vazeille entstan. Ok. Bis 1967 hat Stengefort eng Gare op der Atert-Linn. Voilà. Dat ass un de leschte Persounenzuch, deen den 23 September 67 tëscht Péiteng an Ettelbréck gefuer ass, d'Atertlinn. Nopesch-Uertschaften zu Lëtzebuerg, Hoen, Wandhaff, Habscht, Klengbetten, Käerch, Äischen. An der Belsch, Sterpenech, Rousebierg, Clairefontaine. Kuckeswäertes, de Centre culturel Al Schmelz, also de Centre culturel an der Gemeng Stengefort. Dës Plaz läit eng ronn 130 Meter vun der belscher Grenz ewech. Et handelt sech heibäi ëm renovéiert Iwwerreschter vun der fréierer Stengeforter Schmelz, Schmelz, c'était l'usine donc. Äh, nee, ech schreiwe Punkt Nummer 6. Okay. Do waars du nach net. Terry, moien Terry. Äh, Alexandre schreift, äh, Katja ass déi bescht Awunnerin vu Stengefort. D'Sarah schreift, jo mir kommen all Dag, dat ass super, merci villmools. De Waassertuerm äh, um äh, Kinniksbierg. Den Informatiounszenter Centre Accueil Mirador vun der Naturverwaltung an der Aler Schmelz, de Stengeforter Stauweier, ok, do ass elo eng Kaart, an de Kloterpark. Waars de schonn eng Kéier am Kloterpark? C'est pour grimper, to climb. An dann kuckt och d'Kierch Stengefort, sinn dann do ëmmer Fotoen, wow. D'Kierch Maria Theresia Bréck zu Stengefort, d'Stengeforter Poststatioun, do ass keng Foto, d'Lëscht vun der Lëtzebuerger Gemengen an esou weider an déi offiziell Säit vun der Gemeng Stengefort kann ech och weisen. Dat ass hei. Voilà, Commune de Steinfort mat ganz villen Informatiounen. Voilà, Katja, wëlls de eppes zu Stengefort soen? Jo, ech war do lescht Woch. Ech kennen och e Clairefontaine Restaurant. Ok, ech kenne Clairefontaine, schreift den Liam. Bon, also dat war d'Commune de Stengefort am lëtzebuergesche Wikipedia. An dat ass hei d'Foto vu Stengefort aus der Loft. Wou wunns du dann do, Katja, op der Foto? Wou ass däin Haus? Hei, du hues ëmmer am Hannergrond vill Park, vill Goart. Bon. Et gëtt och e puer super gutt Restauranten, Apdikt an eng Villa. Gëtt et och eng schéi Forteresse do, eng Buerg, Katja? Liam schreift, Vun e Samschden un däerfe mär erëm Kontaktsport maachen. Ech kommen op dee Punkt. Bon, ok, also da maache mer d'Klamer Stengefort. An et gëtt och vill flott Evenementer hei. Nuit de Sport. D'Katja seet an der Rue de Hobscheid. Ech weess elo net, wou déi hei ass. Maja, eng Villa zu Lëtzebuerg, freet de Liam. Ok, also da ginn ech elo hei erëm eraus an da ginn ech heihinner. Jo, d'Stengeforter Gemeng. Ech hunn en Exercice fir Äech preparéiert. Mer maache jo net nëmmen Fotoen a Geographie. An zwar e ganz einfachen Exercice. Heiansdo muss et net schwéier sinn. Ech maachen Äech e schéi grouss, da gesäit och jiddwereen en. Sou, ech maache mech kuerz ewech. Sou, ech maachen e schéi grouss. Wéi ass déi richteg Reiefolleg? An do hutt der hei 4 Sätz, 1, 2, 3, 4. An da braucht der just d'Léisung an den Chat ze schreiwen. Ech hu Kajak gemaach um Séi, um Séi, Séi ass männlech. De Restaurant um Plateau ass och ganz gutt. Ok. Maja, dann, wann Der wëllt, kënnt Der wann-ech-gleeft hei fir de Saz eent, de Saz zwee, de Saz dräi an de Saz véier déi richteg Léisung hischreiwen. Dat wier flott. D'Katja, Ech war um Plateau virun zwou Wochen, ech hunn e gudden Tapas giess. Jo, der kënnt jo äis och mol eng Kéier eppes Klenges esou schécken iwwert är Gemengen, he? Ech kenne just déi Informatiounen aus dem Wikipedia. Mee wann dir do wunnt, da kënnt der vläicht nach vill méi interessant Saache schécken, och Fotoen. Komme mer eng Kéier dohinner zeréck. Kee Problem. Mee elo waarden ech op är Äntwerten. Dir sidd ëmmer nach beim Thema Restaurant. Sarah schreift, de Mosconi Restaurant ass dee beschten. Deen ass awer net, jo, ech soe léiwer näischt. Awer um Plateau, deen ass an der Stad. Ok. Den Alexandre, hie fänkt un. Jo, Merci fir Äre Besuch hei op www.grammaire.lu. Ja. No longer listless an den Alexandre, Wéi laang dauert dëse Film? Do hutt der d'Fragezeichen. Ech weisen iech dann d'Léisung. Voilà. An hei d'Léisung fir den zwee. Mä wann ech déi elo weisen, da gesitt der den éischte Saz net méi. Sarah, Jo, an der Stad nieft dem Huelen Zant. Ech hu Geischel immens gär. Geischel? Wat ass Geischel? Jo, 3. Dat ass e bësse méi schwéier, he? 3. Also maachen ech den zwee, maachen ech Iech d'Léisung vum zwee. Wéi laang dauert dëse Film? An dann hunn ech nach 3 a 4. Nee, No Longer Listless. Hayasawa, wéi laang dauert dëse Film? Jo. Alexandra huet den 3 richteg. Weess du, ja, weess du, ob hien dat scho gemaach huet? Ja. Weess du, ob hien dat scho gemaach huet? An No Longer Listless hat geschriwwen, Weess du, Ob hie scho dat gemaach huet? Weess du, ob hien schonn dat, nee, mir soen dat net, mir soen dat net. Weess du, ob hien dat scho, do si jo och déi zwéi n, déi ewechfalen. Weess du, ob hien dat scho gemaach huet? An dee leschten, den Nummer 4, wow, Alexandre Superstar. Dat ass dee schwéiertsten. Jo, dee fänkt u mat wann. An ech mengen, war dat elo den Alexandre, deen déi Fro och gëschter gestallt hat oder virgëschter mat der Syntax, dat huet mech inspiréiert mat wann, dass do dat en trennbaart Verb zesumme bleift. Huet ass ëmmer zum Schluss, schreift de Léa. Weess du op hien huet scho gemaach dat? Nee Terry? An d'Katja schreift eis, Lageichel.lu, dat ass an der Stad net wäit ewech vun der belscher Grenz an e ganz gudde Restaurant. Ma da gi mer dat herno kucken. Ech maache lo just dat hei fäerdeg. Also effektiv, wann hien d'Fënster opmécht, da fält d'Vas erof. Punkt. Also hei ass en trennbart Verb, opmaachen, mee bei wann bleift dat zesummen. An de Liam schreift, huet ass ëmmer zum Schluss. Weess du, ob hien dat scho huet gemaach? Dat soe mer definitiv net, jo. Also an dësem Fall ass et huet ass do um Schluss, dat stëmmt. Dat hunn ech gëschter verstan, schreift den Alexandre. Wow, super, meng Lektiounen déngen also. Ah, hei braucht der net de bloe Knäppchen ze drécken, dat ass fantastesch, alles richteg. Ech hunn einfach d'Léisung sou dobäi gemaach. Dat ass, geet méi séier fir mech an ass och fir Äech sou u sech egal. Voilà, dat war deen Exercice an da gi mer séier dem Katja seng Liblingsadress kucken hei zu Lëtzebuerg, La Geichel. Wow. Hotellerie de charme, oh là là. Découvrez nos restaurants, découvrez nos hôtels. Oh, kuck mol wéi schéin. Foie gras, wow. Déjeuner sur l'herbe mat Pique-nique. Jo, invitéier eis eng Kéier, wa mer net méi an der Kris sinn. Jo, Domaine La Geichel, Hotellerie de Charme, Event and Business Contact Jobs, jo. An si sinn och op Instagram, méi Fotoen, jo, an si sinn, do sinn awer elo keng. Bon, back, les hôtels, oh kuck mol wéi schéin. Jo Katja, 4 Stären he, dat do sinn ech, jo gutt dat, wow, jo dat sinn ech natierlech net gewinnt he. Do ech kucke léiwer net Tarif et Forfait, mee voilà, ganz schéin. Wow! Do gees du also iesse Katja? Dat ass super gréng a roueg, schéi fir de Summer. Jo Katja, du kenns dech besser hei am Land aus wéi ech. An do gëtt et eng Brasserie mat normale Präisser, schreift d'Katja. De Liam freet, Däerfe mir eise Bong benotzen? Firwat net? Sarah schreift, Ech gi gären an e Restaurant, mee mam Corona ass dat elo fäerdeg, Schluss. Ja, leider. Dat ass eng Katastroph fir de ganze Secteur. Ech weess. Nee, normalerweis ginn ech an d'Brasserie. Ah, si hunn och nach eng Brasserie. Do ass d'Brasserie. Jo, mol kucken, wou d'Katja ass. Fermé le mardi soir. Wat hëls de dann ëmmer? Lunch, Brasserie? Ah, sinn do d'Fotoe vun der Brasserie? Also, wa mer d'Katja eng Kéier wëlle gesinn, da gi mer an d'Brasserie La Geichel. Hei, do ass de Bon cadeau, gesäis de? Well hunn ech awer genuch Reklamm gemaach fir La Geichel. Lo kënne se eis scho gratis invitéieren. Ok. Kënne mir eist Cours-Iessen do maachen? Jo, voilà, wollt ech elo grad soen. Merci. Dann hunn ech nach en Exercice fir Äech entwéckelt. E bësse wéi gëschter, awer méi einfach. An zwar geet et hei drëms, fir e Spréchwuert ze fannen. E Spréchwuert, verstitt Der dat, e Spréchwuert, une locution? Sinn ech dat? Bon, also wéi funktionéiert dat? Do musst Der hei, mech dat emol erëm richteg, sinn ech ze grouss, fir do war ech ze kleng. Jo, esou. Jo, elo musst Der mer hei soen, wat fir Buschtawen ech do soll antippen. An deen éischten, deen. d'Léisung fënnt, dee gewënnt näischt. Jo, da proposéiert mer mol, schéckt mer mol e Buschtaf. Wat fir e Buschtaf soll ech klicken? Wat mengt verréckelen, bouger? Gisèle schreift, Ech mengen de Xavier Bëttel huet d'Receptioun vu senger Hochzäit zu La Geichel gemaach. Ah. Alles ass gutt, Hotel, Restaurant a sou weider. Mir kënnen awer eise 50 Bon do benotze fir e Café vläicht. Also, No Longer Listless freet e W. Jo, W ass do. An dann Haya freet en A. En A ass net do. Passt op, all Kees wann der e falsche Buschtaf sot, da verléiert der e Blat. A wa kee Blat méi do ass, jo, dann hu mer verluer. Nee, Alexandre fir den Zocker. Ah, net fir de Café, nëmme fir den Zocker. Wow, dir sidd erëm haut gutt a Form. Jo, wat fir e Buschtaf soll ech dann huelen? Schéckt mer nach e Buschtaf, wann ech gleeft. Ah, do si se. En L fir de Liam, falsch. En D fir d'Katja, jo. D'Kaitlyn freet en Ë. Jo, zwee. D'Sarah freet en I. Jo. Mir däerfen net an Phantasialand verréckelen? freet de Liam. Bon, ech verstinn dat elo net genee, mee dat ass näischt. Phantasialand, ah du wëlls an d'Phantasialand goen? Du wëlls an Däitschland an d'Phantasialand goen? Jo, firwat net? Mir däerfen eise Rendez-vous net verréckelen. Verréckelen ass éischter fir den Datum. Mä kéint een eventuell soen, jo, firwat net. Also de Liam freet nach den N. Der kënnt mer och schonn eng Propos schécken, hein, wat wéi d'Sprachwuert ass. Sarah freet den F. Nee. Hei A N hunn ech schonn. Terry den H. Jo. Kaitlyn den R. Jo. Alexandre den A ass schonn. Eldoradio huet dat gesot. Ok. Gisèle den H, jo hunn ech schonn. SHT, nee nëmmen ee Buschtaf. Ee Buschtaf hei, net net e ganzt Wuert. Oder so mer déi ganz Léisung. You can also tell me the whole solution if you know that. Vous pouvez aussi me dire toute la. Jo, no longer listless, den Ufank ass richteg. Also do feelt nach den C, jo, an den T, jo. Jo, schéckt mer den M. Schéckt mer, wee schreift als éischt déi ganz Léisung? Et ass bal alles do, come on. Il y a presque tout. Qui m'écrit en premier la solution entière, toute la phrase, toute la citation, the whole expression? Who's the first? Den C hunn ech schonn, Terry. N hunn ech och schonn. En R fir d'Gisèle. Wou ass den R? Do. E G fir Terry. An den Alexandre huet gewonnen! Wien näischt mécht, deen näischt brécht! Yuppi! Alexandre Superstar! Du hues just ee Feeler gemaach, brécht kritt en Accent aigu. Mee bon, dir hutt awer 4 Blieder verluer, hein? Dofir passt dat Dat hei och, dat, déi Foto hei, déi passt bei Wien näischt mécht, deen näischt brécht. Dat heescht, qui ne fout rien, ne casse rien, who doesn't anything, doesn't break anything. Voilà, next round ass elo net, awer et geet net esou séier fir um Tablet ze schreiwen, schreift de Liam. Jo, keng Excusen, he? Jo, hei awer huet et och richteg, wien näischt mécht, deen näischt brécht, jo. Mee den Alexandre war alt erëm eng Kéier de Gewënner an hien huet dann en Owesiessen zesumme mam Katja an der Brasserie La Geichel gewonnen. Dat war e Witz, dat war e Witz. Bravo Alexandre. A ween ass da frou? Ween ass frou? Voilà, de Banannejupp. Dänz. Bon, mee dat war et da fir d'Exercicer fir haut. Da komme mer, ah ech hunn nach eppes wat ech Iech wollt weise vu gëschter nach, den Exercice. Sou gesäit deen Exercice aus fir d'Englescht an ech hätt och gären esou eppes fir d'Lëtzebuergescht. Do kënnt der da fir d'éischt den Text lauschteren an da musst der alleguerten déi Wierder do fannen. Wann der elo zum Beispill hei guess maacht der is an da maacht der check an dann hutt der alleguerten déi Plaze wou is ass. A wann der dann the antippt, dann hutt der alleguerten déi Plaze wou the. An esou kënnt der lues a lues de ganzen Text fannen. An leider kann ee keng Texter uploaden. Der musst déi Texter huelen déi do sinn an déi sinn op Englesch. Mee wann der esou eppes fannt, dat ass op der Säit breakingnewsenglish.com, wann der fannt, wann der eng Internetsäit kennt, wou een esou Spiller kann fir d'Lëtzebuergescht spillen, wou een Texter kann uploaden, da schéckt mer e Link, da kënne mer dat och fir d'Lëtzebuergescht spillen. Den Sarah freet, Verbriechen a briechen, sinn déi Synonym? Briechen heescht briser a verbriechen, jo, c'est briser la loi, to break the law. Ech hunn en aneren, Wien d'Rätsel beim Jérôme réit, dee gewënnt näischt. Dach, du gewënns en Danz mat de Banannen, mam Banannejupp senger Famill. Wat wëlls de gewannen? Bon, also wann der sou eppes fannt, he, wou ee kann Texter téléchargéieren, dann schéckt mer de Link, dann kënne mer dat och fir d'Lëtzebuergescht spillen. Super Saach. Dann komme mer elo zu deene seriöen a leider erëm ganz schrecklechen Nouvellen hei fir Lëtzebuerg. Voilà. Vun 12.144 Tester waren der 163 positiv. Et ass also nach eng Kéier mega an d'Lut gaang. Äh, jo, wat soll ech vill soen? An an der Chamber, bon, dat ass jo net d'Chamber, dat ass am Cercle, do hu se elo haut en neit Covid-Gesetz ugeholl, accepter une nouvelle loi. Sarah, gär geschitt fir d'Erklärung. Mär kommen op déi Artikelen zeréck. Ech weisen iech, wat soss nach wichteg ass hei am Land. Rtl huet eng nei Charta fir d'Commentairen, well ganz vill Leit, déi gi Commentairen of an déi sinn net ëmmer, wéi se solle sinn. Dann, de Liam huet et schonn ugeschwat, de Kontaktsport vun e Samschdeg un erëm erlaabt. Jo, dat ass leider dramatesch. Op där enger Säit ginn d'Zuelen an d'Lut, op där anerer Säit ass elo erëm Kontaktsport erlaabt. Jo, do freet ee sech, wat leeft, wat geschitt hei am Land. An ech hunn awer och nach dat heiten fonnt. Jo, si hu Resultater am Secondaire. Mir haten de Premièresexamen. Deen Examen musst Der maache fir kënnen op d'Uni am Ausland ze goen. An 83 Prozent hunn den Ofschlossexame gepackt. An d'Schülerinnen, d'Frae si liicht besser. Bravo, Felicitatioun. An mir hunn och erëm Vakanz doheem a si sinn dës Kéier zu Iechternach. Dir wësst, mir waren och schonn zu Iechternach a lo sinn si och zu Iechternach. Vläicht kucke si jo de Videochat, vläicht inspiréiere mir si. Mee Iechternach ass bekannt, och ouni de Videochat. Dann kucke mer hei, jo, also dat war de Premièresexamen. Do gesitt der och hei Social Distancing, d'Schüler si schéin ausernaner, d'Chargéen, d'Proffen, d'Surveillanten, déi hunn alleguerte Masken un, hä? Jo, mär passen op, mee voilà, wat soll ech soen, ne? Also all Respekt fir déi Schüler, déi an deem ganze Stress do nach déi Exame gemaach hunn. Dat ass net evident, och well ee jo elo net weess, däerfen d'Lëtzebuerger iwwerhaapt nach op auslännesch Unie goen? Est-ce qu'on a encore le droit d'aller à des universités étrangères puisque les pays sont en train de fermer les frontières avec nous? Ech weess net, ech weess net. Dann als nächst kënnt Vakanz doheem. Jo, do ass d'Basilika. Wonnerschéin Iechternach mat Kultur, Patrimoine a Passiounen. Wann der iech dat wëllt ukucken, also dat ass ganz schéin. Wien näischt mécht, deen näischt verbrécht. Jo, no longer listless geet och. Mee mär soen awer normalerweis, wien näischt mécht, deen näischt brécht. De Liam kennt d'Zuelen, 143 si Residenten. Dat ass mäin Altra, Albdram, le Bac. Jo, Katja, du hues de Bac dann a Pole gemaach, huelen ech un. Ech duerft en hei zu Lëtzebuerg maachen an ech hu mech bis haut net erholl. Loco! Mee bon, ech war elo ni e gudde Schüler, wat wëlls de maachen? An si waren deemools och, ganz éierlech, net immens frou mat de Computeren. Si hunn meng Approche net richteg deemools verstanen. Et war jo och net un hinnen, mech ze verstoen, ech hu si misse verstoen an dat war virun allem auswenneg léieren, apprendre par cœur, learn by heart. Sou war dat eben deemools. An hei gesitt der déi aner Plazen, wou se bis elo waren, zu Diddeleng, Ech menge mer waren och eng Kéier zu Diddeleng, am Mëllerdall, do ware mer och. An hei am Gronn, do ware mer mengen ech nach, ware mer do och schonn? Ech weess et net, ech mengen net. Mee mär waren awer och schonn an Australien a mär waren a Polen, zu Los Angeles an esou. Mär waren awer och schonn op anere Plazen. Mär waren elo net nëmme Vakanz doheem. Jo. En doppelte positive Sënn, jo. Besser näischt verbriechen, wéi eppes maachen an am Prisong sech beweegen. Wéi eppes maachen a sech dann am Prisong net beweegen. Vläicht wëlls de dat soen. Ech mengen däi Stress fir d'Doktorat, jo, dat war, dat war dann definitiv de leschte Coup. Dat war da. Ende Gelä am Däitsche seet een Ende Gelände, Game over. Dono hunn ech net schloen, net schloen, net schloen, please don't hurt me. Jo, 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 Dir hutt Recht, Dir sidd déi Bescht, Dir sidd déi Bescht. Dir hutt ëmmer Recht, vous avez toujours raison. Jo, an dann dat nächst, dat ass dann Kontaktsport vun e Samschdeg un net erla erëm erlaabt, erëm, ha ok. Do musse mer awer elo kucken, well d'Situatioun sech jo erëm verännert huet. Jo, hei steet och, de Sportsminister schléisst awer net aus, datt Kontaktsport erëm verbuede gëtt. Ha, peut-être que sera à nouveau interdit, maybe they will for, do you say forbid? Forbid it again, wann d'Zuel vun Neiinfektioune weider staark klëmmt. So, who knows? Äh, wat hu mer hei? Hu mer nach eng Foto? Nee, bon, der kënnt dat jo da lauschteren op rtl.lu, wonnerbar. An dann, jo, hei, dat war elo dann haut déi grouss Nouvelle. Mir hunn all drop gewaart an leider erëm eng Hausse Vun 12.144 Tester, also mär teste ganz vill, jo, mee et ass erëm an d'Lut gaang, positiv getest an Doudesfäll 111. Et ass bal wéi op der Bourse, he, mat den Aktien, all Dag klëmmt d'Aktie, fält d'Aktie an am Moment klëmmt se. Dat ass net gutt fir Lëtzebuerg. En Donneschdeg huet d'Santé matgedeelt, datt d'Zuel vu Leit, déi zu Lëtzebuerg um Corona gestuerwe sinn, déi lescht 24 Stonnen net geklommen ass. Donc il y a pas de nouveaux morts, there are not no new death, death, deaths, people, death, death. Bei den Infektiounen ass et bannent de leschte 24 Stonnen zu enger Hausse vun 163 positiv geteste Patiente komm. Vun en Donneschdeg un publizéiert d'Santé dann och nach eemol, wéi vill positiv Persoune Resident sinn a wéi vill der Non-Resident sinn. 143 Persoune si Residenten an 20 Persoune sinn Non-Residenten. Am Ganze läit de Grand-Duché bei 5.285 positive Fäll. Vun den Infizéierte sinn der 4.357 Residenten. Den Duerchschnëttsalter vun de Persounen, déi positiv getest goufen, läit bei 43 Joer. Den Alexandre schreift, E béisen an ellene Bockel op der Grafik. Jo, derts, derts. Mir si besser, mir sinn awer besser wéi déi aner Länner. To forbid, merci. Wien e PhD zu Montpellier mécht, deen Ende Gelände spéider héiert. Méi spéit duerno héiert. Naja, dat huet elo näischt direkt mat Montpellier ze dinn. Dat huet einfach, ech weess och net, ech war eben net kompatibel oder ech, et war op alle Fall net einfach. Ech, ech weess och net méi, wat ech dozou soll soen, am am léifste guer näischt. Bonne Chance fir déi, wou no mir elo dee Wee wëlle goen. Jo, let's have fun. An dann Haya schreift, E Sonndeg wësse mir, ob nei Mesure geholl ginn. Geholl ginn, jo, stëmmt. Mussen nach e bësse gedël-, eis e bësse gedëllegen. An den Duerchschnëttsalter vun den 111 Doudesaffer läit bei 84 Joer, d'Altersmedian bei 85 Joer. 56 Prozent si Männer, ah-ai-ai-ai-ai-ai, 54 Prozent Fraen. 67 Prozent vun den Doudesaffer sinn an der Klinik gestuerwen. Et goufen zënter dem Ufank vun der Kris 314.956 Tester gemaach. An de leschte 24 Stonne goufen 12.144 Persoune getest. Testen, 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 testen. Am Rapport vun der Santé ass ze liesen, datt et nach 899 aktiv Infektioune ginn a 4.275 Persoune gëllen als geheelt. Ah, et sinn awer och scho Leit, déi geheelt goufen, sinn oder nees gesond sinn. Si gëllen, mä vläicht ass de Coronavirus awer nach iergendzwou am Kierper. Eieieiei, eng Katastroph. Aktuell sinn 41 Patienten hospitaliséiert, dorënner och Verdachtsfäll, dat heescht Persounen, déi nach op hiert Resultat vum Test waarden. Verdachtsfäll, c'est on soupçonne, mais on attend encore le résultat. So we suspect, but we don't know the result yet. 5 Patiente sinn aktuell op den Intensivstatioun. Am Ganze konnte bis ewell 986 Mënschen d'Spidol nees verloossen. Déi effektiv Reproduktiounszuel läit bei 1,15. Ah, wat eng Katastroph. Doudesfäll an hei sinn all Dag Zuelen. An am Moment, jo. Dir gesitt och hei an dëser Grafik, do ass et méi kloer, fannen ech emol, jo do, déi do, nei bestätegt Infektioune pro Dag op Wikipedia. An do gesitt Der, dat ass am Februar ugaang, Mäerz, ech weess, et kann een net liesen, mee bon, ech liesen Iech et vir, Abrëll, Mee, Juni. An do gesitt Der am Ufank vum Juni zwee, eent, dräi, aacht, also do hat ee gemengt, hei, et ass okay, mir hunn et gepackt. An da bemol geet et erëm lass, 11, 22, 44, ëmmer méi erëm 40, 40, 40, 100 an da 66 a lo 163. De Virus ass nach ëmmer do, the virus is still there. Katja, mir sinn definitiv blacklisted. Mir mussen d'Situatioun akzeptéieren. Spéider ass awer am LOD. Jo, et geet, geet och a verschiddene Situatioune geet spéider och. Mee da géing ech éischter soe spéider hin. Mee normalerweis seet een och méi spéit. Oder duerno, duerno wier och gutt an dësem Fall. Mee et reimt souwisou net, Alexandre. E Spréchwuert, dat soll reimen. Wien näischt mécht, deen näischt brécht. Hein? Dat reimt. Ähm, wat schreift der mer dann nach? Äh, jo, zréck an de Lockdown, Mister Premierminister, freet den Alexandre. 263, de Rekord nach verpasst. Jo, also mär ware scho méi héich, hein, mär ware schonn 263, dat stëmmt. Sarah schreift, Nee, dat ass en ekonomesche Suicide, en neie Lockdown. Sarah gëtt Persona non grata vun e Sonndeg un. Firwat? An der Belsch. Jo, ouni Lockdown, et gëtt net genuch Clienten an de Restaurant, bei an bei de Coifferen a sou weider. Also mam Lockdown. Wann de Lockdown kënnt, dann, oh dat gëtt och fir d'Buttiker, de ganze Privatsecteur, mega Katastroph. An wat seet dann d'Chamber? An der Chamber, si hunn haut en neit Gesetz ugeholl, dat ass hei an der Chamber, neit Covid-Gesetz gouf ugeholl, a été accepté, 31 Jo-Stëmmen, 31 personnes ont voté oui. 31, dat heescht, dat ass déi Blo, déi Gréng an déi Rout, also d'Regierung, d'Koalitioun. Awer déi aner 29, dat sinn dann d'Oppositiounsparteien, déi hunn net Jo gestëmmt. Et sinn der, déi hunn Nee gestëmmt an et sinn der och, déi hu sech enthalen. Donc ils ont voté ni oui ni non. They voted nor yes nor no. Mee dat ass u sech egal, well 31 ass d'Majoritéit an dat geet duer. An dat war elo de Mëtteg nach, do wousste mer déi nei Zuelen nach net. An dat ass ganz interessant, wat d'Oppositioun da elo seet. An ech kann Iech dat elo net alles virliesen, mir hunn och net méi genuch Zäit. Mä mir kënnen deen Artikel vläicht muar enke behandelen, well dat ass wierklech impressionant, wat do alles gesot gouf. Fir den Här Wiseler, deen ass vun der csv, koum den Deconfinement ze vast an ze séier, donc c'était trop vaste et trop vite, trop rapide, too fast, wouduerch Lëtzebuerg zum Risikoland gouf. Virun e puer Woche wäre mer mat déi Bescht gewiescht, on était parmi les meilleurs il y a quelques semaines, several weeks ago we were among the best, haut dogéint wäre mer mat déi Schlechtst, on serait parmi les les plus mauvais. Hunn ech och gëschter gesot am Videochat an den Alexandre hat gesot, vu gutt op datz, jo sou ongeféier. D'Zuele vun den Infektioune wären net gutt, do wär net do wär net schéin ze rieden, do wär näischt schéin ze rieden. Donc rien à embellir, is nothing to embellish, it's bad results. Deen nach gemengt huet, also den Här Wiseler huet nach gemengt, datt d'Regierung soe géif, mir wäre gutt, deen nach gemengt huet, datt d'Regierung soe géif, mir wäre gutt, well mer esou vill teste géifen, an datt et eng Diskrepanz tëscht der Regierung an de Leit géif ginn. Bon, il y a une discrépance, discrépanz entre le gouvernement et les gens. Jo, also den Här Wiseler mengt, d'Regierung seet, so the government keeps on saying, yeah, we are good, Luxembourg is good because we test so much. We are doing so much testing. Mee leider ass d'Resultat net gutt. Bon, där kënnt dat jo da lauschteren. An et wär net wéinst dem Large-Scale Testing, dass mer esou schlecht do stinn an och net wéinst de Frontalieren, huet de Vertrieder vun der csv betount. Also et ass net de Large-Scale Testing, deen de Problem ass an och net d'Frontalieren. D'Messagë vun der Regierung wären net kohärent. Les messages ne sont pas cohérents. Jo, dat ass natierlech elo onglécklech. Kontaktsport ass erëm erlaabt an dann, ah, elo hu mer erëm eng Kris. An d'Recommandatioune sinn net kloer. De Gesetzestext wär nach ëmmer schlecht a géif d'Problemer net léisen, il résout pas les problèmes. le nouveau texte de loi, sou dass déi gréisst Oppositiounspartei Nee zu dem Gesetzesprojet soe misst. Dat ass alles Discours indirect, dofir ass alles am Conditionnel. Donc eux, ils ont dit non. Phaseweis goung et am Stater Cercle e bësse méi héich hier, donc il y a eu beaucoup de beaucoup de bruit, beaucoup de prises de parole, beaucoup de discussions, lots of discussions, besonnesch op Grond vun der CSV-Kritik un deem Text. D'Kritik vum Claude Wiseler, datt et ze séier goung mam Deconfinement, wollt de Gilles Baum, deen ass vun der DP, net esou stoe loossen. Donc lui, il a réagi à la critique de Monsieur Wiseler. An hie seet, Wie stoung hei uewen an huet gesot, d'Buttiker missten direkt opgoen? Qui était ici en haut, là sur le podium, et a dit, il faut réouvrir les magasins tout de suite? And who said that we have to open the shop immediately? Dat war d'CSV. Wie stoung hei uewen huet gesot, d'Caféë missten opmaache bis eng Auer an der Nuecht? Dat war d'CSV. A wie stoung hei uewen an huet gesot, maacht déi Spillplazen op? Och dat war d'CSV. Donc, l'un commence à critiquer l'autre, lui il a dit ça, lui il a dit revendiqué ça. Wat wëlls de man? Jo, dat ass traureg Realitéit. D'Sarah schreift, De Problem ass, mir hu kee Choix. De Lockdown kascht vill an näischt ass gratis. Mir musse weider schaffen, Suen ausginn. D'Reproduktiounszuel, schreift d'Gisèle, vun 1,15 ass besser wéi am Frankräich, am Weste vu Frankräich, 1,52. Eieieiei. Liam, Belsch sot net wat d'Leit a vu Stied oder Länner fir e Lockdown solle, wéini si solle Lockdown maachen, dat verstinn ech elo net richteg. Abstained, jo. Alexandre freet, Vläicht och d'Coursen am INL nees op Zoom vu September un? Ech war der, also där kënnt Äech jo erënneren, he, ech hat vun Ufank u gesot, wou si hei an an de Cercle gaange sinn, wat hunn ech gesot? Ech hu gesot, Maacht e Videochat, maacht et per Zoom. Also ech hunn dat net gesot, ech hu proposéiert, proposéiert. Ech sinn ëmmer nach der Meenung, wat, wou, wou de Kontakt net muss sinn, wou mer Alternativen hunn, wéi Zoom, wéi Microsoft Teams, wéi YouTube Videochat, firwat muss do Kontakt sinn? Ech war haut, ech war haut an d'Stad, ech hu misse wéint der Aarbecht dohinner bei der Gemeng an ech hunn, dono sinn ech nach Saache bei en Aarbechtskolleg droe gaangen, dee war, dee war krank, dee konnt net kommen. Ech hunn, ech konnt him se och net ginn, well Hie sot, ech soll se an deem Café niewendrun ofginn. Ech sinn se an de Café droe gaangen. Am, an de Café war voller Leit a keen hat eng Mask un. Dat ass esou en Här, deen huet mech gekuckt, dee sot, Sëtz dech! Ech hat Mask un a Visière. Ech si mer virkomm wéi en Alien. Wat leeft? Also, d'Leit passen, jo, ech weess, et ass net einfach. Mee de Virus ass do! Et ass geféierlech dobaussen. Bon, wien näischt mécht, dee brécht d'Ekonomie. No longer listless. Wow, also dat ass, jo, super. Wat schreift der hei? Voilà, op d'mannst dat funktionéiert gutt. Videocoursen, eben. Ech hu meng Rees op Bréissel annuléiert, schreift d'Sarah. Mir hu vill doheem geschafft. Jo. Csv, wéi all Oppositiounsparteie spillen an alle Richtungen, mange à tous les râteliers. Dat verstinn ech elo net genee, ech kennen deen Ausdrock net, mee bon. Virdru war ech ëmmer ze liddereg fir an d'Course reegelméisseg ze goen. Katja, Jo, du waars net ëmmer do, hein, Freides. Terry schreift, An Amerika seet den Trump, et wier alles gutt, well de Corona wier en Hoax. Ok. Mir kënnen dat weider besser maachen, jo. Ah, Liam schreift, D'Belsch léisst keng Leit eran, déi an enger déi an enger Stad oder an engem Land waren, wou e Lockdown war. Whatever, wat ëmmer, wat ëmmer och d'Regierung haut mécht, wier all schlecht esouwisou an der Kris. Katja, ech hu meng Rees, dat ass weiblech, meng Lees op Rissabon, Lissabon och annuléiert, jo. Jo, Am Ufank war awer jiddweree war zefridde mam Lockdown. Et war awer och gutt Resultat. De Problem ass mengen ech elo mam Deconfinement, dat ass wahrscheinlech ze séier gaang, oder ech ech si jo elo kee Politiker, ech muss ech wëll hei och elo keen, wat soll ech do soen, d'Resultat ass ebe elo do an et ass kee gutt Resultat, muss mer erëm eppes änneren. Déi aner, den DP-Fraktiounschef, also dat ass den Här Baum, deen huet un déi 3 Buschtawen HOM erënnert, déi fir Hänn wäschen, Ofstand halen, Distance, a Mask undoen. Dat ass dat, wat ech och ëmmer hei am Videochat soen, Wäscht Är Hänn, dot Är Mask un, bleift wäit ewech. Dat nennen si HOM. HOM, dat ass léif. An de Georges Engel huet iwwerdeems d'Fro gestallt, wéi vill Amendementen csv zum Gesetztext virgeluecht huet. Et koume ganz genau null Amendementen. Net een Amendement ass komm fir dat Gesetz hei, wat mer haut hei solle stëmmen. Jo, eng Partei an der Oppositioun kann en Amendement stellen. Also si ka soen, hei ännert dat wann ech gelift. Awer hee seet, et wier keen Amendement vun der csv komm. An d'nämmlecht wéi de leschte Mount huet den LSAP-Fraktiounspresident d'Handele vun der csv och en Donneschdeg onverantwortlech genannt. Donc LSAP, il critique le comportement de la csv comme irresponsable. An déi gréng Fraktiounscheffin Josée Lorsché ass de Lëtzebuerger Corona-Bilan bis elo net dee schlechtsten, et misst een awer weider virsiichteg sinn. Donc selon elle, c'est pas le plus catastrophique, mais il faut rester prudent, we have to be careful. D'Gesondheetsministesch hirersäits huet fonnt, datt een dat Gesetz bräicht, conditionnel, dat ass alles Discours indirect, hein, voilà, sorry, ech gesinn dat net, et géif eng Evolutioun an den Zuele ginn an et misst ee reagéieren. An hiren Ae wär et och net wouer, datt den Deconfinement kee Succès wär. Donc pour elle, le déconfinement, c'est pas vrai que c'était pas un succès. So she says it's not true that the deconfinement wasn't a success. Et ass falsch fir ze soen, datt de Confinement, zu deem all Mount stoung, e Succès war an den Deconfinement net. Donc tout le monde était pour le pour le confinement, everybody was for the the lockdown and everybody said that was a success. A fir elo ze soen, den Deconfinement wier kee Succès, dat wier falsch. Bon, an dann kommen nach Stëmme vum Jeff Engelen a vum adr. Kënnt Iech dat ukucken an och vun de Piraten. Voilà. An elo just iert ech de Videochat ugefaangen hu koum dann déi doten Nouvelle vun der Gesondheetsministesch, déi seet, mir sinn an der zweeter Well. Voilà, nous sommes maintenant en plein dans la deuxième vague. We are in the second wave. An Dir schreift esou vill. Alexandre, ech hunn d'Katia eemol iwwer dräimol an de Course gesinn. Alexandre, psscht, du däerfs näischt soen. Mee d'Katia war awer do, also, an ech war ëmmer frou, wann d'Katia koum. Ech si frou, wa wann iwwerhaapt ee kënnt, éierlech gesot. Et ass net einfach, hein. Fir mech, et ass mäin Job, mee wann der kommt, dann tant mieux, wann net, dann eben net. Awer Merci Katja. Alexandre, ass net léif. Nee, doheem ass och geféierlech. Ah sou, huet hunn d'Ministere gesot. De Jérôme fir de President vum Lockdown vu Lëtzebuerg. Si sollen alleguerten eng Visière kréien. Ech si fir d'Visière. Ah, d'Visière fir mech ass super, ass vill méi agreabel wéi d'Mask. Am beschten ass d'Mask an d'Visière. Am beschten ass doheem bleiwen. Wéi mer doheem bliwwe sinn, war jo kee Problem, et ass alles erofgaang. Nëmmen déi Leit, déi wierklech musse schaffe goen, an déi mer och dann ënnerstëtzen, wa mer doheem bleiwen. Awer mir hunn, mir hunn net de Videochat, mir hunn Zoom, mir hu Microsoft Teams, mir hunn dat dach alles, mir hunn Telefon. Enfin bon, ech soen näischt. Ech hu meng Afterworks Happy Hours e Freideg gemaach no de Sproochecoursen, awer elo sinn ech bal ëmmer do. Du hues deng Afterworks Happy Hour bei mär am Cours gemaach, Katja. Excellent. Bravo Katja. Lissabon ass super, ech hu gär de Quartier Belém. Fir déi fläisseg Aarbecht elo, jo elo ass et mer do. De Coronavirus en Hommage maachen, no longer listless. Hommage. Awer fir éierlech ze sinn, ech hu vill Lëtzebuergesch geléiert an de Pubs, Afterworks, beim Drénken a sou weider. Dat gleewen ech der, Katja. Vill Lëtzebuerger hu bestëmmt mat dir geschwat. Et war e Succès, awer d'Leit waren domm, schreift de Liam dono. Jo, dat ass net einfach, ëmmer am Lockdown ze liewen. Wann ee gedronk huet, kënnt lëtzebuergesch Finger in the nose. Ech weess net, wat dat heescht. D'Ministere ware vläicht och net ganz gescheit. Ech, jo, Sarah, dat, dat ass, herno ass ëmmer einfach soen, he, je sais pas, in hindsight everything is easy to say, après coup c'est toujours facile de dire, oui. Alexandre schreift, Ech wëll d'Katja bei der WDL uschmieren. Hallo Alexandre, wat leeft? Solidaresch sinn. Souwisou ass éierlech gesot d'Katja vill ze vill staark fir B2. Commuting from England to Luxembourg for language course weekly would be tough and expensive. Jo, dat ass och e Virdeel vum Videochat, kanns weltwäit, jiddweree ka kucken. An et ass och gutt fir d'Ëmwelt. Jo, mat C1 Niveau kriss du e B2 Zertifikat. Dat ass jo egal, Zertifikate sinn elo net esou wichteg. Et ass méi wichteg, datt mer matenaner schwätzen. Ech mengen, d'Katja invitéiert den Alexandre net méi, hein? Wéi huet dee Restaurant scho méi geheescht? La Geiche. Oh, et ass schonn bal 10 op 10. Ech hunn e bëssen iwwerzunn. Wéi gesot, kuckt Iech dat un, hein? Dat ass alles ganz traureg. Fir d'Ministesch ass dann effektiv eng zweet Well do. An d'Membere vun dem Regierungsrot, déi gesinn sech e Sonndeg, fir e Point ze maachen. An da musse mer kucken, wat geschitt. An ech ginn elo erëm séier hei op Stengefort bei d'Katja heem. Dat war et vu menger Säit. Ech soen Iech villmools Merci. Passt op Iech op, passt op Iech op, et ass geféierlech, virun allem do wou ech wunnen am Kanton Süden. Kënnt Der Iech un d'Grafik, déi wou gëschter net do waren, hei ass nach eng Kéier d'Grafik. Also Klierf 7, Veiane 4, do ass alles relax, Iechternach 7, an der Stad 161, hei Capellen, Stengefort 42, mä hei Esch 329. Mä wéi gesot, ech war haut ganz kuerz an dee Café an do souz, ech ech hu kee gesi mat enger Mask. Och den Här hannert dem, de Proprietär, also dee wou zerwéiert huet, keng Mask. War vläicht war vläicht war een oder zwee waren dobannen, déi eng Mask un haten, mee déi Gros hate keng Mask un. Tjo. Katja freet, hu mir Cours moar um 13 Auer? Ah jo, Zoom. Jo, ech schécke mol, wann ech drun denken, schécken ech eng Invitatioun. Moar den Owend um 21 Auer ass op alle Fall Youtube Videochat. Ech hoffen, dass ech déi Kéier kee Feeler maachen an dass der direkt vun Ufank un alles gesitt. Gär geschitt, gär geschitt, dass du dass Ashes to Ashes no longer listless. Du bass e Poet, dat ass jo fantastesch. Ashes to Ashes, herrlech, wat e coolt Wuertspill, Ashes ze Ashes. Liam, Jérôme, ech si mam Katja averstan. Jo, Katja, de Liam ass e Fan vun dir. Alexandre Frey, Hey Katja, wat ass lass? Du bass elo super motivéiert, virdru just een, jo. Dat ass eben esou wéi et ass. Hunn ech eppes verpasst? Huet nach een eppes geschriwwen? Sorry wann ech eppes verpasst hunn, also dat ass net gär geschitt. Ech soen Iech op alle Fall villmools Merci, dass der erëm do waart an wow, haut ass neie Rekord. Ech ginn zeréck an wou ass dat? Mäin Haaptscreen an Haaptmenü an dann d'Banann déi danzt virun der Gemeng an voilà. Et war gutt dech erëmzegesinn. Bis déi nächste Kéier. Bleif doheem, bleif gesond Äddi. Gär geschitt. Bis moar 21 Auer an déi aner eisem B2 Cours vun der Gemeng. Ech schécken Äech um 13 Auer, vir 13 Auer eng Zoom Invitatioun. Ok? Au revoir.